Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Io. Na bogi vinaka nikua, wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Io. Na siga Vakarauwai sa oti, keitou vaqarai iko tiko na sokisi o Eli, keitou vakaraici iko tu sara tu mai vei Labasa. Io, na veiwekani, o Labrasca. Tu sara tu mai Labasa, o sureti tu. Labrasca. Io. Ena veimarama mataqali. O Esoqoca Vuniwai. Oi. E caka na siga ni sucu ni na gane na yabaki 50. O, bula vinaka Tailevu, bula vinaka Esoqoca. Ka vakabibi tiko na vakabula tiko vua na turaga na tamana yabaki 96. Sa dina. Na vu ni noqu lako sara mai, baleta e kerekere sara na vuvale meu lako yani meu lai. O vodo cava nomu? Vodo Waqavuka. Sa dina, sa dina. Io. Duadua. Waqavuka yani, Waqavuka mai. Waqavuka yani, Waqavuka mai. Ratou soba kece mai Labasa. O turaga ko yabaki 96 qo. Eratou kerekere sara na vuvale meu lako yani baleta eratou dau vakarorogo Viti FM. Ya na vuna au lai qarava kina. Era sota ena lelevu na vuvale kece sara na vuniwai, vakavinavinaka tiko ena vuvale levu na vuniwai. Ena vuku ni kena mai vakayacori vinaka na siga ni sucu mai Labasa ena mua ni macawa. Kana cava? E, a mani kana. Au kana, au yau tale ga mai na kakana. Tau mai vua na bulu ni waqavuka. Dua na bulumakau bula au tau na. Na siga ni sucu, na siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. Oti na siga ni sucu na ka vica na kaloko na bogi. Na bogi. Qai au qai tale mai vakacava na. First flight mai na Sunday. Mataka lailai, sa bula sara mai. O sa vaqai tu e Prime Minister. O Prime Minister ga da raica ni qai vaqo e vuka i kea, lai vuka tale i kea, lai vuka sara Niusiladi. Au vaqo vei iratou na kabani ga e dau kauti mai Labasa, kila ga e dau saumi na noda waqavuka. Sa qai vakadua me saumi, me sauma vaya e dua na waqavuka, e dua na veisureti vaya. Ko vakavinavinaka tiko kina ni lai qaravi vinaka sara na soqo. Io. Sa loloma tu mai na turaga qo vei kedatou kece sara na donu. E vica na miniti na kena toro? 40 minutes. Na waqavuka i Luvuluvu i Labasa. 40. 40 na miniti. Sa dina. Io. Totolo. Au na ka dau drukataka tiko na vodo lekaleka, vodo waqavuka lekaleka. Io. Au sa matau tale tu ga na vodo waqavuka balavu, e. Io. Dubai, veisoti qori vica na aua. Ko qo ni ko sa qai tubu ga ni dau rairai vinaka mo sa sarava, mo sa biuta mai na vanua, e. Io. Mo sa qai vakarau lai enjoy taka sara ga na ride. Io, sa. Ladies and gentlemen, you are about to reach your destination. Io. Oi, sa dina. Ko na vuka lekaleka mai, i vei sara, i vei sara na vanua i vei qo, Soasoa. Wailevu, Wailevu. O, Wailevu. Wailevu. Ko na gaunisala ga mai na airport. Lako ga mai na airport, a toka ga na kura. Iko me sa tubu vei macawa, me sa nawa sara toka na waqavuka, qai dolava na katuba leqa. Kerekere, au sigi belo. O, e. Sa ratou loloma tu mai. Na vuvale na vuniwai. Sa vakavinavinaka, vakavinavinaka. Vei kedatou kece sara na dau ni veiqaravi. Dua na ka na nodratou dau taleitaka na Viti FM. Na vakabula tu yani vei kemuni na wekada ni vakarorogo sarasara tiko mai ena vualiku ni noda vanua mai Labasa, mai na koro Wailevu. Vei kemudou na tiko volekata na yasa ni airport ya mai Labasa na Waiqele. Viti FM kati sara tu. Waiqele Airport. Dou bula vinaka mai Bulileka. Qori. Ni bula vinaka tale ga mai vei tale na vanua qo. Mai Vunivau. Qori. Kei na Wadamu Housing. Right. Wailevu na sema tiko mai. Ena yakavi vinaka nikua. Tamani gunu yaqona mai kea. O, Mike. E 30. Vica na kaloko, vica na kaloko sa biuta tale mai na waqavuka na Siga Tabu. Siga Tabu. Mataka na noa? Au vei meu reporting time na 7:30. In the morning. Se sa qai lako na check in, qai biubiu tu mai na waqavuka sa past 8. Sa dina. Au vodo tu mai. Io. Sega, ena mataka lailai tu ga. Oi. Au vodo tu mai vei iratou na matatimi ni Fiji Airways, keirau dabedabe sara tu ga kei Peceli Yato. Oi. O ratou kece na lesu mai Taveuni. Keitou qai mai one flight vata kece na siga. Oi, o ratou na Flying Fijians? Io. Sa dina. Fiji Water Flying Fijians. Fiji Water Flying Fijians. Sa dina. Sa dina. Sa dina. E dua ga na waqavuka, e dua ga na kena kacikaci, e dua na kacikaci vaka dabe tu e loma, era kece era qito. Sa lako ni ka keitou sa check in. A lako tiko ratou, oti sara ratou o yau. Ia mo kaya, "Are you feel part of the team? What position you in?" A vaqo, "I'm right outside." Drau raica tiko na basi ko coqa na mataka lailai nikua, e? Dou bula sara na kame. Io, na basi qo. O koya e basitaka ni gonevuli. E cici tiko mai vaqo i Nadi. Right. E cici tiko mai, e cici tiko mai Nadi. Me gole i Lautoka. Qai coqa dua na vunikau. Sa dina. O raica ni tacega sara tu ga na delavo ni basi. Tacega, e toso sara ga na muilu ni basi ya. E rau cicivaki sara kina na valenibula mai Lautoka, e rua na gonevuli primary school. Right. Ka tukuni ni rau mavoa, rau vodo tiko ena basi ya. Sa veivakasalataki tu yani vei kemuni na dau vakau lori. Draiva ni basi. E qo sa ikarua ni basi. Io. Me a coqa mai Lautoka ena yabaki qo. Io, dua ko tavuki vakababa. Io. Right. Dua ko tavuki qo, e cici tu ga yani qai rubilaka dua na vunikau tu sara tu ga bati ni gaunisala. E qo na sivi me ko draiva. Ena, me da veivakananumi tiko vei ira na draiva. Rogoca, ni dau moce vakayakavi. Right. Kana, kana vavinaka tiko. Kana vavinaka. Me kua ni lai vakatuga vaqo. Rairai ca me coqa tu ena basi me qai mavoa tu rau na gonevuli. Qai gonevuli, qai primary. Primary. Sini macala rau na gonevuli qo rau sa suka tale beka i vale se rau qaravi tu beka ena valenibula mai Lautoka. Ena vuku ni mavoa tarai rau. Ena kena coqa na basi ya mai Lautoka. Cici tiko mai Lautoka me, cici tiko mai Nadi. Nadi ki Lautoka. Nadi me gole ki Lautoka. E coqa ena mataka. Vakalekaleka sara, dua ga na vakasala vei ira na draiva, i Mike. Ni veivakasalataki tiko vei kemuni na draiva, kakua ni o siviti. Kevaka iko na vakaberabera se o draiva ga na normal speed ga iko draiva. Iko na yaco ga. Iko na yaco ga. O qai tiko mai Nadi mo qai Lautoka, o Lautoka na warai ni dro. O Lautoka na tiko ga vakadua, o na yaco ga i Lautoka. Se kevaka o draiva tiko i Suva mo qai Nausori. Draiva ga vakamalua, o na yaco ga i Nausori. Donu vinaka sara. Raica, dou volai tu ena yasa ni gaunisala, mo lako yasa vakara se dua na vanua ga ena yasa ni gaunisala, dou volai tiko vakaba qo. Speed kills. Speed kills. Ya sara. Lekaleka. Toso vakamalua, draiva qaqarauni. Turaga kei na marama, na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers ena segment ka tarava. Qai rogoca kina na kedrau italanoa e rua na gone ni Navunisole. Rau a dodonu me rau lai sara qito e Christchurch. Rau a dodonu me rau lai sara qito e Christchurch. Kena italanoa tiko qo vei Mika. Qai rogoca ena segment ka tarava. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Bakers Fresh Breakfast Crackers.